Dobry dzień, drodzy Państwo. Dzisiaj taki króciutki, dosłownie nie będę Wam zabierał dużo czasu, materiał z okazji pewnej rocznicy, niezbyt przyjemnej. Ale jeszcze przy okazji tego materiału pozwolę sobie pochwalić się. Otóż po 5 latach postanowiłem wymienić mojego Samsunga S9 na coś nowszego, lepszego. Wiernie służył, ale już niestety trzeba go było na przykład 3-4 razy dziennie ładować, bateria była mocno wykończona i zamieniłem go na coś takiego, czyli Samsunga najnowszego S23. I chcę sobie sprawdzić przy okazji, czy w razie W on też się nadaje jakkolwiek do vlogowania. Teraz nagrywam się starą, wysłużoną S9. Pokój jej duszy. Teraz nagrywam się S23. Witam ją na pokładzie. Fajne jest to, że w trakcie nagrywania patrzeć z tylnej kamery na przednią. I na przykład pokazać Wam, że tradycyjnie jest tu kod. W szerokim obiektywie lub w potężnym zbliżeniu. Otóż słuchajcie, 5 marca 1953 roku zmarł towarzysz Stalin. Chociaż mówiąc o człowieku tego pokroju, wypadałoby raczej powiedzieć: odjebał kitę. Jak to mówi stary dowcip, na co umarł Stalin? Na szczęście. Więc na jaki pomysł wpadły władze Rzeczypospolitej Ludowej? Ano, żeby śmierć wielkiego wodza i nigdy nie zachodzącego słońca nad Związkiem Radzieckim i krajami satelickimi uhonorować, zmieniając nazwę miasta Katowice na Stalinogród. Także już 7 marca 1953 uchwalono dekret, który brzmiał, i tu wam zacytuję: dla uczczenia pamięci wielkiego wodza i nauczyciela mas pracujących i jego wiekopomnych zasług dla Polski, Rada Państwa i Rada Ministrów Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej uchwalają, co następuje: miasto Katowice przemianować na miasto Stalinogród, a województwo katowickie na województwo stalinogrodzkie. No i z tego, co udało mi się wyczytać, już 9 marca dekret ten nabrał pełnej mocy prawnej, no i zaczęły się dziać cuda typu zmiany znaków, zmiany tabliczek z nazwami Katowice na nazwę Stalinogród. Mało tego, miano to było nawet już zaakceptowane przez Kościół i zaczęły się pojawiać cuda typu diecezji stalinogrodzkiej. No i sytuacja wygląda tak, że do dzisiejszego dnia jest masa ludzi, która urodziła się w tym czasie i ma w dokumentach do dziś wpisane miasto urodzenia Stalinogród. Na całe szczęście ten stan rzeczy nie potrwał długo, chociaż i tak za długo, bo już po 3 latach z miasta Stalinogród wrócono do oryginalnej nazwy Katowice. Po śmierci Bolesława Bieruta, który też raczej wypadałoby powiedzieć, że pierdolnął w kalendarz, nastąpiła takiego pewnego rodzaju odwilż i w grudniu 1956 roku powrócono do oryginalnej nazwy Katowice. Mam nawet w domu jeszcze pamiątkę po tych ciekawych czasach, mianowicie taką oto legitkę po moim pradziadku. Chciałem wam ją pokazać w oryginale, ale nie mogę jej nigdzie tutaj znaleźć. Nie myślcie sobie, że pradziadek mój miał jakiekolwiek pozytywne uczucia do Związku Radzieckiego. Zwłaszcza, że był przedwojennym zawodowym polskim wojskowym, który o mało co zostałby rozstrzelany w Katyniu, także jego odczucia do Rosji, Rosjan, Związku Radzieckiego i systemu komunistycznego były no takie, że raczej gardził nimi. Ale 56 rok to jeszcze była komuna na tak zwanej pełnej piździe, a że pradziadek pracował jako no drobny taki pracownik biurowy, można by powiedzieć gryzi piórek w katowickiej rolniczej samopomocy chłopskiej. Także prawdopodobnie, jak się to mówi, podejrzewam, że nie mógł odmówić. Podejrzewam, że wyglądało to mniej więcej tak: obywatelu Wilga, jest taki związek, tu macie taką legitkę, weźcie ją sobie. Ale po co mi to? Nalegam, obywatelu, żebyście wzięli. Takie to były dzikie, nienormalne czasy. Miejmy nadzieję, że podobne już nigdy nie wrócą. I to tyle z ciekawostki. Druga ciekawostka jest taka, że ukazał się już Hobbit po śląsku. Dla fanów Tolkiena, Hobbita, Śląski Gotki, Śląska, dobrej literatury, myślę, że trzeba mieć. Nie oczekiwano gościna. We jednej norze pod ziemią mieszkał się Hobbit. Nie we łoszkliwej, czarnej, mokrej norze pełnej kącków, glizdów i smrodu, ani we suchej, guzy, piaszczystej norze, co w niej nie ma na czym siednąć ani jeść. To była hobbicio nora, a to oznacza komfort. I tym krótkim cytatem dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia!